Vamos a abrir nuestras Biblias, hermanos, en la primera carta de Pedro que hemos iniciado el estudio la semana anterior. Como ya lo saben ustedes, hermanos, estamos llevando a cabo un gran esfuerzo para tener disponible cada mensaje también en el idioma italiano. Para ello estamos preparando un equipo de trabajo en la traducción, ya que en un inicio hemos contado con mi hermano Carlos Moreno. También se ha unido nuestro hermano Fausto y esta noche también se unirá nuestro hermano Luca Escordo. Así que estamos llevando a cabo todo este esfuerzo. Stiamo provando a portare avanti questo sforzo para que sean muchas almas las que conozcan de Cristo Jesús. perché possono moltiplicarsi le anime che possono giungere a Gesù. Y ya no solamente un salvadoreño, un latino hablando al italiano, Non soltanto un salvadoregno o un latino che parla italiano, sino que ahora llevaremos el mensaje sino che adesso porteremo il messaggio en italiano puro. in italiano puro. Amén. Amen. Primera carta de Pedro, Prima carta di Pietro, capítulo 1 capitolo 1 y versículo 2. e versetto 2. Dice la palabra del Señor: Dice la parola di Dio: según la previsión de Dios el Padre, mediante la obra santificadora del Espíritu, para obedecer a Jesucristo y ser redimidos por su sangre. Que abunden en ustedes la gracia y la paz. eletti secondo la prescienza di Dio Padre, mediante la santificazione dello Spirito, a obbedire e a essere cosparsi del sangue di Gesù Cristo. Grazie e pace vi siano moltiplicate. Amén. Amen. ¿Pueden tomar sus asientos, hermanos? Potete sedervi, fratelli? La semana anterior La settimana scorsa dimos la introducción de esta carta. abbiamo dato l'introduzione a questa lettera. Tuvimos una enseñanza también. Abbiamo avuto un'insegnanza anche. Sin embargo, tuvimos detalles para conocer bien la carta. Senza dubbio abbiamo avuto dettagli per conoscere meglio questa carta. ¿Quién la había escrito? Chi la scrivió, ¿A quiénes se las había escrito? a chi l'aveva scritta Y aproximadamente en qué año fue escrita. e approssimativamente in quale anno fu scritta. Recordará que mencioné Ricorderete che ho parlato que encontraremos en la carta che troveremo nella carta tres verdades fundamentales. 3 verità fondamentali. Y por último tuvimos la enseñanza E per ultimo abbiamo avuto l'insegnamento acerca del sectarismo. circa il settarismo. Ahora, en este versículo 2, In questo versetto 2, y por eso lo reservamos para este día, e per questo l'abbiamo lasciato per questo giorno, hay una enseñanza también. c'è un insegnamento, Y esta enseñanza e questo insegnamento es de carácter teológico, è di carattere teologico, doctrinal, dottrinale, y no podemos pasarlo por alto. e non possiamo lasciarlo da parte, Porque Pedro lo señala perché Pietro lo segnala como una verdad fundamental del cristianismo. come una verità fondamentale del cristianesimo. ¿Cuál es esa verdad? Qual è questa verità? La verdad que encontramos La verità che troviamo es acerca de la elección de Dios. è l'elezione di Dio. Por eso, al inicio del versículo 2, Per questo all'inizio del versetto 2 dice, según la previsión de Dios. dice secondo la prescienza di Dio Padre. Por supuesto, si usted lee la Reina Valera,
Se leggete la versione Reina Valera, encuentra que se habla de la presciencia de Dios. troverete che si parla di prescienza di Dio. Ahora, ¿qué es la presciencia de Dios? Cos'è la prescienza di Dio? Y note que hay una diferencia. E notate che c'è una differenza. No dije presencia, Non ho detto presenza, sino ho detto presciencia. prescienza. En pocas palabras, In poche parole, lo que Pedro está mencionando quello di cui parla Pietro es el conocimiento anticipado è la conoscenza anticipata que Dios tiene acerca de la salvación. che Dio ha circa la salvezza. Por eso en el versículo 1, Per questo nel versetto 1 Pedro dijo a los elegidos, Pietro dice agli eletti, es decir, a los que fueron elegidos cioè a quelli che furono eletti por la previsión de Dios. per la previsione di Dio, Es decir, que Dios vio anticipadamente cioè che Dio ha visto anticipatamente a estos elegidos. a questi eletti. Ahora, por supuesto, este tema Chiaramente questo tema despierta controversia solleva controversie y también despierta susceptibilidades. e anche dubbi. Le explico por qué. Vi spiego perché. Cuando uno habla Quando uno parla de que Dios eligió a los salvos, che Dio ha eletto i salvi, algunos se sienten mal con esto. alcuni si sentono male con questo argomento. ¿Por qué? Perché? Porque da la idea Perché dà l'idea de que la voluntad de Dios che la volontà di Dio es caprichosa, è capricciosa, es antojadiza, volubile, es decir, que Dios elige solo por elegir. cioè che Dio elegge solo per eleggere. Pero no es así. Però non è così. La escritura nos enseña La scrittura ci insegna que Dios tiene una regla para elegir. che Dio ha una regola per eleggere. Romanos dice Romani dice que esa regla de elección che questa regola di elezione se llama la voluntad divina. si chiama volontà divina. Eso es lo que la Biblia enseña. È quello che la Bibbia dice. Dice que Él escogió, Dice che lui ha scelto, Él ha elegido ha eletto por el puro afecto de su voluntad. per il puro affetto della sua volontà. Es decir, que esa es la norma de elección. A dire che questa è la normalità per l'elezione. Pero cuando uno habla de esto, Però quando uno parla di questo existen posiciones. ci sono varie posizioni. Por ejemplo, Per esempio, algunos dicen, bueno, como Dios eligió qualcuno dice bene, come Dio ha scelto, y yo no puedo hacer nada al respecto, io non posso farci niente, me voy a dedicar a pecar. posso peccare liberamente, tanto sono stato scelto. Porque de todos modos el Señor ya eligió quienes van a ser salvos. Entonces ahí hay un problema, E qui c'è un problema. porque eso es Perché equivocado, questo è sbagliato. es errado. È sbagliato. ¿Por qué es errado? Perché è sbagliato? Porque están tratando de culpar a Dios Perché stanno cercando di dare la colpa a Dio de que están pecando porque Dios no los quiso elegir. dei loro peccati perché Dio non ha voluto leggerli. ¿Comprende eso? Capite? Pero eso es una mentira. Però questa è una bugia. ¿Por qué? Perché? Porque el hombre peca Perché l'uomo pecca por su che propia l'uomo voluntad. pecca per sua propria scelta. Es decir, el hombre no peca porque se enteró que no era escogido. Non è che l'uomo pecca perché non è stato eletto da Dio. Entonces él dice, como no me eligieron, Siccome non mi hanno scelto, entonces me voy a ir a pecar. allora pecco. Y eso no es así. Questo non è giusto. El hombre escogió pecar. È l'uomo che pecca. Ahora, Dios elige, Dio elegge, pero Él elige però elegge de acuerdo a lo que Pedro señala, secondo quello che Pietro ci dice, en una previsión. in una previsione. ¿Qué es una previsión? Cos'è una previsione? Es ver mucho antes È vedere più in là lo que va a suceder.
di quello che andrà a succedere, cómo van a terminar las cosas. come finiranno le cose. De eso se trata la presciencia de Dios. Questa è la prescienza di Dio. Aquí hay una palabra compuesta. Qui c'è una parola composta. Pres, que es antes, Pres, che è prima, y ciencia, e scienza, que es conocimiento. che è conoscenza. Entonces quiere decir Quindi vuol dire que Dios conoce lo que va a suceder che Dio sa quello che succederà antes de que suceda. prima che succederà. Entonces esto es lo que a nosotros nos cuesta entender. Quindi questo è quello che noi non riusciamo a capire. Por eso es que algunos acusan a Dios de injusto Per questo alcuni pensano che Dio sia ingiusto. y dicen, pero ¿y por qué no nos elige a todos entonces? Perché allora non ci elegge tutti allora? Porque no todos son dignos. Perché non tutti sono degni. Incluso los escogidos no son dignos. Anche gli eletti non sono degni. Somos justos Sono giusti en la justicia de Cristo nella Jesús. giustizia di Cristo Gesù. Entonces eso es lo que Pedro ahora va a señalar. E ci sta segnando Que los que mencionó en el versículo 1 che quelli che ha menzionato nel versetto 1, y les ha llamado elegidos, che ha chiamato eletti, dice que esos elegidos dice che questi eletti fueron elegidos furono eletti por la previsión de Dios. per la previsione di Dio. Ahora entienda lo siguiente. Allora adesso capite il seguente. ¿Qué fue lo que Dios pudo prever? Cos'è che Dio ha potuto prevedere? Pensemos en esto. Pensiamo un attimo in questo. ¿Qué fue lo que Dios vio? Cos'è che Dio ha visto? Porque aquí podríamos equivocarnos también. Perché qui potremmo sbagliarci ugualmente. Por ejemplo, Per esempio, pensar que lo que Dios vio pensare quello che Dio ha visto, es quienes iban a creer a chi è che dovevano credere y quienes iban a rechazar el Evangelio. e chi doveva rifiutare Comprende l'Evangelo. eso? Capite? Uno llega a tener esa idea. Uno arriva ad avere questa idea. Cuando uno lee acá, Quando uno legge qua, los elegidos gli eletti, según la previsión de Dios, secondo la previsione di Dio, uno dice, bueno, uno dice, Dios vio Dio ha visto quiénes iban a creer quelli che andranno a credere y quiénes iban a rechazar. e chi andrà a rifiutare. Pero esa es una postura equivocada también. Però questa è un'idea sbagliata ugualmente. No sé si están entendiendo, hermanos. Non so se state capendo, fratelli. Estos temas a veces son un poco complicados. Questi temi a volte sono un po' complicati. Creo que hasta para la traducción es complicado. Credo che anche per la traduzione è complicato. Porque doctrinalmente, Perché dottrinalmente entender la previsión de Dios capire la previsione di Dio no es tan sencillo. non è tanto facile. Porque surgen preguntas, Perché nascono domande, como lo que acabo de mencionar. come quella che ho appena fatto. ¿Qué fue lo que Dios pudo prever? Cos'è che ha potuto prevedere Dio? Aquí señalo, Qui vi segnalo. esto es un atributo Questo è un attributo exclusivo de Dios. esclusivo di Dio. Nadie más lo tiene. Nessuno può averlo. Ninguno puede realmente Nessuno può realmente prever prevedere qué es lo que va a suceder. quello che potrebbe succedere. Tener el conocimiento exacto Avere la conoscenza necessaria, como lo que Dios te está mostrando. come quella che Dio sta mostrando. Bueno, la palabra elegido, La parola eletto, usted y yo la conocemos bien. io e voi la conosciamo bene. Usted puede ser elegido para un trabajo. Voi potete essere scelti per un lavoro, Puede ser elegido para casarse. scelti per sposarsi, Usted puede ser elegido para servir en la iglesia. scelti per servire in chiesa. Ahora, ¿qué nos lleva a ser elegidos? Cosa ci porta a essere eletti? ¿Comprende? Capite? Inmediatamente nuestra mente Immediatamente la nostra mente nos lleva a pensar ci fa pensare que el que es elegido che quello che è stato scelto es elegido en base è eletto in base a características. a caratteristiche. Cuando yo le dije, usted puede ser elegido para un trabajo, Quando dico voi potete essere scelti per un lavoro, ¿cómo es escogido para un trabajo?
come avete fatto ad essere stati scelti per questo lavoro? Porque tiene características. Perché avete caratteristiche. Es bueno haciendo su trabajo. Siete bravi in quel lavoro. Es responsable con su tiempo. Siete responsabili nel tempo. Existen diferentes características Ci sono differenti caratteristiche que le vuelven elegible para su trabajo. che vi portano ad essere scelti per quel lavoro. Para casarse, por ejemplo. Per sposarsi, per dire. El hombre mira en la mujer características. L'uomo vede nella donna delle caratteristiche, Como la mujer ve en el hombre características. come la donna vede nell'uomo delle caratteristiche. Normalmente Normalmente es la mujer la que elige. è la donna quella che sceglie. Ella tiene la última palabra. L'ultima parola. Ella dice, sí acepto. È lei che dice sì, accetto. Pero ¿qué hizo que la mujer dijera, sí acepto? Però cosa ha portato la donna ad accettare? Las características Le caratteristiche que vio en el hombre. che ha visto nell'uomo. Le convencen. L'ha convinta. È stata Atención convinta. a esto. Attenti, Le convencen. è stata convinta. Entonces, ese es el concepto nuestro Questo è il concetto che dobbiamo prendere, de ser elegido. di essere eletti. Pero eso no aplica en Dios. Però questo non funziona con Dio. Es decir, no tenemos nosotros Cioè a dire non teniamo características caratteristiche que nos volvieran che ci portano elegidos por Dios. ad essere eletti da Dio. Que Dios no viera Che Dio ha visto y dijera, cumple con las e características. dice questo va bene. Entonces sí lo elijo. Allora sì, lo scelgo. Que Dios estaba acá, Che Dio è qui, está con su presciencia è lì con la sua prescienza y nos está viendo en un futuro e ci sta vedendo in un futuro y Él dice, sí cumplirá, e dice sì, compirà, sí creerá, sì, crederà, sí me amará, sì, mi amerà, lo voy a elegir. lo voglio scegliere. No funciona así. Non funziona così. ¿Comprenden, hermanitos? Capite, fratelli? Entonces nos lleva a una pregunta. E quindi ci porta una domanda. Entonces, ¿qué fue lo que Dios vio? Allora, cosa ha visto Dio? ¿Se lo está preguntando usted también? Ve lo state chiedendo anche voi? Porque hay otra posición. Perché c'è un'altra posizione. Otros creen Altri pensano que Dios vio quién sería bueno y quién malo. che Dio ha già visto chi è buono e chi è cattivo Y que eso hace que Dios elija. e che questo fa sì che lui scelga. Quiero que entienda Voglio che capiate que le estoy dando las posiciones equivocadas che vi sto dando la scelta sbagliata para que luego lleguemos a la correcta. perché così poi possiamo arrivare alla corretta. Entonces, la primera que hemos descartado Quindi la prima che abbiamo scartato es que Dios vio quién creería y quién rechazaría. è che Dio ha già visto chi credeva e chi non credeva. Y la segunda E la seconda es quién sería bueno y quién sería malo. è chi sarà buono e chi sarà malvagio. Entonces, eso es equivocado también. Questo è sbagliato, chiaramente, Porque sin lugar a dudas, perché senza dubbio nadie iba a ser bueno. nessuno può essere buono, Si todos nacemos bajo pecado, perché tutti nasciamo peccatori. desde el momento en que somos dados a luz, Dal momento che siamo dati alla luce, nosotros ya venimos a pecar a este mundo. siamo già adatti al peccato. Entonces, entienda, es una posición equivocada. È una posizione sbagliata. Si Dios, desde su atributo, Se Dio dai suoi attributi está viendo un futuro, sta vedendo un futuro, ¿qué es lo que Él mira? cos'è che vede? No mira buenos y malos. Non vede buoni e cattivi, Él solo ve hombres perdidos. vede solo uomini persi, Él solo ve una humanidad pecadora. vede solo un'umanità peccatrice. Esa es la verdadera previsión de Dios. Questa è la vera previsione di Dio. Dios vio nuestras vidas Dio ha visto la nostra vita y nos vio perdidos. e ci ha visto persi, Nos vio hundidos en el pecado ci ha visti persi nel peccato y nos vio camino a la condenación. e ci ha visto già in un cammino di condanna.
Así nos vio Dios. Così ci ha visto Dio. ¿Están de acuerdo, sí o no? Siete d'accordo o no? Así nos vio Dios. Così ci ha visto Dio. Y por cierto, E chiaramente aquí viene otra pregunta. adesso viene una seconda domanda. ¿En qué momento es que Dios nos vio? In che momento ci ha visto? Dice Efesios 1:4 Dice Efesini 1:4 que nos vio, che ci ha visto, nos escogió ci ha eletti desde antes de la fundación del mundo. prima della fondazione del mondo. Uno piensa Uno pensa que somos elegidos al nacer, che siamo già eletti dalla nascita, pero no es así. però non è così. De acuerdo a la escritura, In base alla Bibbia nos escogió desde antes de la fundación del mundo. ci ha eletti prima della fondazione del mondo. Pensé que iban a decir gloria a Dios. Pensavo che diceste gloria a Dio, Pero imagínense desde dónde es la presencia de Dios. però immaginate dove arriva la prescienza di Dio. Esto es lo que sucedió. Questo è quello che è successo. Y el versículo 2 E il versetto 2 tiene un orden. ha un ordine. Pedro lo da en orden. Pietro lo dà come ordine Y eso es lo que vamos a examinar. e questo è quello che andiamo a esaminare. Que lo primero que él dice, Che la prima cosa che dice, que los elegidos del versículo 1 che gli eletti del versetto 1 fueron escogidos furono eletti según la previsión de Dios, secondo la prescienza di Dio Padre. el Padre, dice. Fue Dios el Padre quien È escogió. stato Dio il Padre a eleggerci. Se alegran por eso. Vi rallegrate per questo? Él nos vio Lui ci ha visto y nos vio camino a la condenación. e ci ha visto verso il peccato, Nos vio perdidos, ci ha visto persi, sin esperanza senza speranza y lo más importante de todo, e il più importante di tutti, incapaces de creer en Él. incapaci di credere in Lui. Amén. Amen. Incapaces de creer en Él. Uno normalmente dice esto. Uno normalmente pensa, Yo recuerdo el día que creí en el Señor. io ricordo il giorno che ho creduto in Dio. Otros dicen, el día que decidí seguir a Cristo. Un altro dice il giorno che ho scelto di seguire di Cristo. Pero esas son frases cristianas. Però queste sono frasi cristiane. En realidad usted no escogió nada. In realtà voi non avete scelto niente, En realidad usted no siguió nada, voi non avete seguito niente, sino que fue Él quien nos escogió. se no che fu Lui a scegliervi. ¿En base a qué? In base a cosa? A la previsión. Alla previsione. ¿Sabe qué fue lo que realmente Él vio? Sapete cosa ha visto veramente? Que si Él no nos salvaba, Che se Lui non ci salvava, irremediablemente estábamos perdidos. irrimediabilmente saremmo stati persi. Eso es lo que Dios vio. Questo è quello che ha visto Dio. Esa es la previsión de Dios. Questa è la previsione di Dio. No sé si ya se lo habían explicado, Non so se ve l'avevano già spiegato, pero uno tiene otra idea de la previsión de Dios. però uno ha un'altra idea della previsione di Dio. Por eso lo primero que hice Per questo la prima cosa che ho fatto fue descartar lo equivocado fu di scartare lo sbagliato para llegar a lo correcto. per arrivare al corretto. Ahora, al llegar a lo correcto, Ora, ad arrivare al corretto, uno tiene que preguntarse, uno dovrebbe domandarsi, entonces, quindi, ¿en qué ejerció su voluntad el Señor? qual è la volontà di Dio? ¿Cómo es que Dios escoge? Com'è che Dio sceglie? Esto, usted puede preguntárselo al Señor, Questo potete domandarlo a Dio, porque yo no le puedo dar una respuesta. perché io non ho una risposta, No sé, non posso sapere. Él lo dice en su palabra. Lo dice nella Bibbia. Tendré misericordia Avrà misericordia del que yo tenga misericordia. di quel che io avrò misericordia. ¿Cómo podemos refutar eso nosotros? Come possiamo rifiutare questo? De ninguna manera. In nessun modo. Si el Señor está diciendo claramente, Se il Signore sta dicendo chiaramente, me voy a apiadar avrò pietà de quien yo quiera tener piedad. di chi vorrò avere pietà. Entonces, dígame, ¿qué podemos hacer nosotros? Quindi ditemi cosa possiamo fare noi. Estamos en las manos de Él. Siamo nelle sue mani. Por lo tanto, Pertanto, nuestra elección la nostra elezione es por el puro afecto de su voluntad.
è per il puro affetto della sua volontà. No hay otra manera de explicarlo. Non c'è un altro modo per spiegarlo. Ahora, ¿cómo ejerce el Señor Come esercita esta elección? questa scelta il Signore? Le explico. Vi spiego. El Padre prevé. Il Padre prevede. Luego dice el versículo 2. Poi dice nel versetto 2, Mediante la obra, mediante la santificazione dello Spirito, exacto, Amén. mediante la obra santificadora del Espíritu Santo. Ahora unamos esto. Adesso uniamo questo. El Padre Il Padre elige elegge y Él elige e sceglie en su presencia con la sua prescienza y le dice al Espíritu Santo e parla con lo Spirito Santo que nos aparte para Él. che ci tenga da parte per Lui, Para que usted tenga una ilustración. perché voi possiate avere un'idea. Usted va caminando, usted y yo vamos caminando Io e voi camminiamo hacia la condenación eterna. fino alla condannazione, fino alla condanna eterna. Y el Padre nos elige E il Padre ci sceglie y nos señala e ci segnala y le dice al Espíritu, esa, e dice allo Spirito: prendi questo, ese, prendi questo, ese, prendi questo, esa. prendi quest'altro. Entonces, E quindi el Espíritu nos aparta para el Padre. lo Spirito ci tiene da parte per il Padre. Digan gloria a Dios, hermano. Gloria a Dio. Sobre todo entendiendo que no hay otra manera. Non c'è un altro modo per salvarsi. Si el Espíritu no nos aparta, Se lo Spirito non ci tiene da parte, vamos directo a la condenación. andremo diretto alla condanna, Porque no hay una forma humana perché non c'è un modo umano de escapar de ella. di scappare dalla condanna. Por eso he insistido Per quello ho insistito que nosotros no podíamos hacer nada. che noi umanamente non possiamo fare niente. No es que uno pueda reflexionar Non è che uno può pensare y decir uno, qué vida la que llevo, e dire che vita che ho, qué pecado en el que vivo. come vivo nel peccato. Por eso la Escritura insiste Per questo la Bibbia insiste que nosotros estábamos muertos en el pecado. che noi eravamo morti nel peccato. Y lo he dicho en repetidas ocasiones. E l'ho detto più di una volta. Un muerto no piensa. Un morto non pensa. Un muerto no puede opinar. Un morto non può pensare. Por ejemplo, un muerto no puede decir, Per esempio, un morto non può dire: no me gusta el acto fúnebre que me han hecho. non mi piace il funerale che mi hanno fatto. No se puede, Non può, porque un muerto es un muerto. perché un morto è morto. Entonces nosotros no podíamos reaccionar al pecado. Quindi noi non possiamo reagire al peccato. Y quien sostenga lo contrario E chi sostiene il contrario está pecando, sta peccando, porque está siendo soberbio, perché si sta facendo superbo, lo cual equivale che equivale a decir yo podía salvarme, a dire: io mi posso salvare da solo, yo puedo escoger entre lo bueno y lo malo. io posso scegliere tra il bene e il male. Fue lo que el Señor le dijo a Jonás. È quello che ha detto Dio a Giona. Le dijo, hay 120,000 personas Gli ha detto: ci sono 120.000 persone que son incapaces che sono incapaci de discernir entre su mano derecha y la izquierda. di capire la differenza tra la sinistra e la destra. En otras palabras, In altre parole, Dios estaba diciendo que eran incapaces Dio stava dicendo che erano incapaci de discernir entre el bien y el mal. di scegliere tra il bene e il male. Pero ellos creen al llamado de Dios Però loro credono alla chiamata di Dio a través de Jonás, grazie a Giona, porque Dios ejerce ese llamado. perché Dio esercita questa chiamata. Ustedes están acá Voi siete qui porque Dios les eligió. perché Dio vi ha scelti. No es que el predicador los atrajo, Non è che è il predicatore che vi ha portato, no es que un sistema de la iglesia los atrajo, non è un sistema chiesa che vi ha portato, no es que usted sea tan bueno, non è che voi siete talmente buoni que usted es mejor que los demás, che siete migliori degli altri,
que usted reflexiona más que los demás, che voi pensate meglio degli altri, que usted ama a Dios y los demás no lo aman. che voi amate Dio e gli altri no. No, usted está aquí, No, voi siete qui, yo estoy aquí io sono qui, porque Él nos amó primero. perché Lui ci ha amato per primo. Y tenemos en ese llamado E abbiamo in questa chiamata la claridad de entenderlo la chiarezza di capirlo y de aceptarlo e di accettarlo y de predicarlo e di predicarlo y decirles a los demás, e di parlarne agli altri. vengan a Cristo. Venite a Cristo. Inmediatamente algunos piensan, Immediatamente altri pensano, bueno, si Él ya eligió, bene, se lui ha già scelto, ¿para qué predicamos entonces? perché predichiamo? A che serve? Si Él ya eligió, Se lui ha già scelto, ¿qué sentido tiene que prediquemos? perché che senso ha predicare? Bueno, el sentido es el siguiente. Il senso è questo. ¿Cómo puede usted identificar Come potete capire quién es y quién no es elegido? chi è stato eletto e chi no? Si usted tiene dos seres humanos enfrente, Se voi avete due persone davanti, ¿cómo puede usted come potete voi diferenciar differenziarle entre uno escogido y uno no escogido? tra un eletto e un non eletto? ¿Lo podemos hacer? Lo possiamo fare? De ninguna manera. In nessun modo, Porque los elegidos perché gli eletti los eligió el Padre. li ha scelti il Padre, Los conoce el Padre. li conosce il Padre. Nosotros no los conocemos. Noi non possiamo conoscerli Entonces nosotros predicamos. e quindi noi predichiamo. Y cuando alguien se rinde al llamado, E quando qualcuno accetta la chiamata, allí podemos identificar lì possiamo dire que esa persona reaccionó al llamado che questa persona ha reagito alla chiamata porque es un escogido. perché è uno scelto, un De eletto. lo contrario, Al contrario, rechazaría el mensaje. rifiuterebbe il messaggio. Una pregunta. Una domanda. ¿Cuántas veces rechazaron el mensaje? Quante volte avete rifiutato il messaggio? Levanten la mano los que rechazaron el mensaje alguna vez. Alzate la mano chi ha rifiutato il messaggio più di una volta. Uno hasta se reía, ¿sí o no? Uno rideva, sì o no? A otros les llamaba la atención, A un altro richiamava l'attenzione, simpatizaban, simpatizzava. hasta decían, me caen bien los evangélicos. Arrivava a dire il Vangelo mi piace. Otros sentían curiosidad. Altri avevano curiosità. ¿Por qué hacen eso? Perché fanno questo? ¿Por qué lloran? Perché piangono? ¿Por qué andan la Biblia? Perché hanno sempre la Bibbia in mano? ¿Por qué dan dinero? Perché danno soldi? ¿Por qué aplauden cuando cantan? Perché applaudono per cantare? A otros les daba miedo, Ad altri dava timore, ¿sí o no? sì o no? Cuando veían a los hermanos ahí en iglesia, Quando vedevano lì i fratelli in chiesa, decían, hasta se me eriza la piel. dicevano mi si accappona la pelle Y se alejaban. e si allontanavano. Entonces el mensaje nos llegaba. Quindi il messaggio gli arrivava. ¿Por qué no lo creíamos? Perché non ci credevano? Porque en la previsión de Dios Perché nella previsione di Dio estaba incluso escrito era anche scritto el día, il giorno, la hora, l'ora, el lugar il luogo en el cual usted creería. nel quale voi crederete. Por eso es que algunos hermanos Per quello alcuni fratelli dicen, dicono: yo hubiera querido conocer a Cristo a los 15 años de edad. io avrei preferito aver conosciuto Dio a 15 anni. De todo lo que me hubiera ahorrado. Tutto quello che avrei risparmiato, Tanto sufrimiento, tanta sofferenza, tanto dolor. tanto dolore, No que a los 50 años me entregué. solo che sono arrivato ai 50 anni. Esa era la previsión de Dios para su vida. Questa però era la previsione di Dio per la tua vita. Dios así lo había decidido. Dio aveva scelto quel giorno. ¿Se alegran o no por eso? Vi rallegrate per questo o no? Sí, por supuesto, otros Altri invece lo hicieron jóvenes. lo fecero da giovane. Otros lo han hecho a mediana edad. Altri a mezza età. Pero Dios tiene un momento para hacerlo. Però Dio ha un momento per farlo. Yo estaba haciendo memoria Io stavo ricordando que cuando yo tenía 12 años, che quando avevo 12 anni
yo tenía una tía que fue la primera en ser cristiana, Io avevo una zia che fu la prima a essere cristiana, de toda la familia. di tutta la famiglia. Y ella me hablaba de Cristo. E lei mi parlava di Cristo. Yo estudiaba en un colegio católico Io studiavo in una scuola cattolica y ella en su deseo de evangelizarme, e aveva questo desiderio di evangelizzarmi recuerdo que me decía, e mi diceva, la iglesia católica la Chiesa cattolica es la gran ramera, me decía. è una grande prostituta. Y entonces yo me ofendía, E quindi io mi offendevo. porque yo decía, ¿qué está diciendo? Ma che sta dicendo? Pero yo era un niño de 12 años Ma io ero un bambino di 12 anni. y me regalaba dibujos cristianos Mi regalava dei disegni cristiani con historias bíblicas, con storie bibliche. pero pasarían 5 años más Però passarono 5 anni para que yo me entregara al Señor. prima che io accettassi Dio. Pero vean el trato del Señor. Però vedete il percorso di Dio. En la previsión de Dios Nella previsione di Dio está escrito el momento c'era il momento esatto en el que el hombre creerá en Él. in cui l'uomo deve credere in Dio. Hablando de los elegidos. Parlando degli eletti. Ahora, el Espíritu Santo Allora lo Spirito Santo nos aparta. ci tiene da parte. Por eso dice que es la obra santificadora. Per quello dice che l'opera santificatrice, Cuando habla de santificar, quando parla di santificare, está hablando de apartar, sta parlando di tenerci da parte, porque eso es santo. perché questo è santo. Ser santo Essere santi es ser apartado. è essere tenuti da parte. Entonces, ya llevamos el segundo elemento. Quindi siamo già arrivati alla seconda parte. Primero, el Padre elige. Primo, il Padre sceglie. El Espíritu aparta. Lo Spirito ci tiene da parte, Pero la obra no está completa. però l'opera non è completa. Falta Manca lo que vamos a leer a continuación. quello che leggiamo adesso. Dice que el Espíritu nos santificó Dice che lo Spirito lo santificò para obedecer a Jesucristo. per ubbidire a Gesù Cristo. Entonces, ahora ahí vea cómo se complementa. Qui vedete come si completa. El Padre nos ha elegido. Il Padre ci ha scelto, El Espíritu nos aparta. lo Spirito ci ha tenuto da parte. ¿Para qué nos aparta? Perché ci tiene da parte? Para obedecer. Per obbedire. ¿A quién? A chi? A Jesucristo. A Gesù Cristo. ¿Cuándo usted obedeció a Jesucristo? Quando voi avete obbedito a Gesù? De acuerdo a la previsión de Dios, D'accordo alla previsione di Dio, el día que usted confesó sus pecados. il giorno che voi avete confessato i vostri peccati. Esa fue la primera vez que obedecimos. Questa fu la prima volta che abbiamo obbedito. Piensen esto. Pensate, En el momento in quel momento que el predicador dice, che il predicatore dice: ¿quién desea entregar su vida a Jesucristo? chi vuole dare la sua vita a Cristo? Oiga la palabra que usamos. Guardate la parola che usiamo. ¿Quién desea? Chi desidera. Pero nadie desea. Però nessuno desidera. Entonces, ¿pero por qué hay personas que se convierten? Allora perché ci sono persone che si convertono? Porque en realidad Perché in realtà ellos están reaccionando al llamado, loro stanno reagendo alla chiamata, no del predicador, non del predicatore, sino del llamado divino. se no della chiamata divina. Porque como son elegidos por el Padre Perché, dato che sono eletti dal Padre y el Espíritu los ha apartado, e lo Spirito li ha tenuti da parte, reaccionan reagiscono a obedecer al llamado. all'obbedienza alla chiamata. Y entonces el Hijo lo llama. Quindi il figlio lo chiama. Por eso es que en la Escritura, Per quello nella scrittura, los evangelios, por ejemplo, il Vangelo per esempio, están cargados de eso. è pieno di questo. Jesús decía, Gesù diceva: sígueme, seguitemi, sígueme. seguitemi. Por ejemplo, estaba Mateo Per esempio c'era Matteo en el banco de los impuestos nel banco delle tasse y pasa el Señor y le dice, e passa il Signore e gli dice: sígueme. seguimi. Y lo dejó y lo siguió. E lo lasciò e lo seguì. El mismo Saulo de Tarso Lo stesso Saulo di Tarso está en el suelo era per terra y le dice, ¿quién eres? e gli chiede: chi sei? Soy Jesús a quien tú persigues. Sono Gesù che tu stai perseguitando. Ahora levántate
adesso alzati, entra a la ciudad entra nella città y se te dirá lo que debes de hacer. e ti dirò cosa fare. Inmediatamente Saulo va y lo hace. Immediatamente Saulo va e lo fa. Entonces, ¿qué estaban haciendo? Che cosa stavano facendo? Reaccionando Reagivano a un llamado, a una chiamata, porque habían sido elegidos, perché erano stati scelti, apartados por el Espíritu appartati dallo Spirito Santo para obedecer per obbedire al Hijo. al Figlio. Entonces, ahora ya entendió Adesso si capisce que no es tan sencillo la salvación nuestra. che non è facile la nostra salvezza. Así como tenemos esa idea, Così come teniamo questa idea, que hubo un buen mensaje, che una buona parola, que el predicador le puso fuego che il predicatore gli ha posto forza, e hizo un llamado intenso. ha fatto una chiamata forte Y entonces uno pasó adelante e quindi è passato avanti per quello. porque uno dice, estoy viviendo el peor momento de mi vida. Sto vivendo appieno la mia vita. Uno se fija en las circunstancias Uno crede nella circostanza que nos estaban rodeando en el momento de nuestra conversión. che si stava inginocchiando da solo nel momento della sua conversione. Por ejemplo, Per esempio, hay mujeres que dicen así, ci sono donne che pensano così. me quedé sola, Sono rimasta sola, pero fue allí cuando conocí al Señor. però è per questo che ho conosciuto Dio. Pero las circunstancias Però le circostanze solo eran un ambiente que Dios había preparado, erano solo un ambiente che Dio aveva preparato. pero no es que la circunstancia nos arrastró a Cristo. Però non è che questo è il motivo per cui siamo arrivati a Cristo. O personas que han estado al borde de la muerte O persone che erano vicine alla morte. y dicen, es que estando al borde de la muerte, Sono ad un passo dalla morte. allí reflexioné Lì ho visto, de cuánto había desperdiciado mi vida. lì ho capito quanto avevo perso tempo nella mia vita. Y ahí me entregué al Señor. E lì mi sono consegnato a Dio. Pero no fue la circunstancia. Però non è per questo. Dios utiliza la circunstancia Dio ha scelto questo fatto para que reaccionemos al llamado. per reagire al chiamato. Pero alla chiamata. a lo que realmente reaccionamos Però quello a cui abbiamo realmente risposto es a la elección del Padre, è alla elezione del Padre, a la obra santificadora del Espíritu all'opera santificatrice dello Spirito y al llamado de obediencia del Hijo. e alla chiamata all'obbedienza di Dio. Por eso inmediatamente dice, Per questo immediatamente dice para obedecer a Jesucristo a obbedire a Gesù Cristo y ser redimidos por su sangre, ed essere redenti dal suo sangue. que en Reina Valera dice rociados. E nella Reina Valera dice cosparso. Entonces, eso es lo que sucede. Quindi questo è quello che succede. Obedecemos Obbedire y somos redimidos. e siamo salvi. Obedecemos Obbediamo y somos lavados con la sangre. e siamo lavati per il sangue. Entonces, note cómo en un solo versículo Notate come in un solo versetto encontramos troviamo toda la clave de nuestra salvación. tutta la chiave della nostra salvezza. No sé si lo notó. Non so se l'avete notato. Están involucrados el Padre, sono coinvolti tutti, il Padre, el Hijo il Figlio y el e lo Espíritu Spirito Santo. Santo. Entonces, están las tres personas. Ci sono tutte e tre le persone. Por eso lo que usted y yo hemos recibido Per quello che abbiamo ricevuto no es una religión, non è un dogma, no es una filosofía, non è una filosofia, no es el pensamiento de un hombre, non è il pensiero di un uomo, no es la doctrina de una iglesia, non è la dottrina di una chiesa, sino que es el plan divino. se non il piano divino. Por eso finaliza diciendo Pedro Per quello finisce dicendo que a estos que fueron elegidos, agli eletti, a estos que fueron santificados, a questi che furono santificati, a estos que han obedecido, a questi che hanno obbedito, a estos que han sido redimidos, a questi che sono stati, que les abunde, dice, che si moltiplichi,
en ustedes in voi la gracia la grazia y la paz. e la pace. Eso es lo que Pedro está diciendo. Questo è quello che sta dicendo Pietro. Es decir, que la gracia y la paz Cioè che la grazia e la pace solo pueden estar presentes possono essere presenti en los elegidos. negli eletti. Así que a ustedes Cioè a voi que son che elegidos, siete eletti, siete eletti, que la gracia y la paz che la grazia e la pace abunden para ustedes. si moltiplichino. Amén, hermanos. Amen. Que la gracia y la paz Si moltiplichino. sean para cada uno de ustedes. Note cómo estamos apenas en el segundo versículo. Guardate come siamo soltanto al secondo versetto. Por eso insisto Per questo insisto que no podemos estudiar de forma superficial la Biblia, che non possiamo studiare superficialmente la Bibbia, porque hay verdades perché ci sono delle verità muy fundamentales de nuestra fe parecchio fondamentali que tenemos que che identificarlas. dobbiamo capirle. Que Pedro no está escribiendo esto Che Pietro ci sta scrivendo questo solo para adornar la carta, solo per riempire la carta, así como cuando nosotros escribimos una carta così quando noi scriviamo una lettera y decimos, estimado y respetable Señor. e diciamo egregio signor, No, no, Pedro lo está diciendo Pietro lo dice porque hay teología en sus palabras. perché ha un fondamento la sua parola. Amén, hermanos. Amen. Lo que él está diciendo es profundo, Quello che sta dicendo è profondo, que ustedes no son el fruto che voi non siete il frutto del convencimiento de un predicador, della convinzione di un predicatore, que ustedes son el fruto che voi siete il frutto de la previsión de Dios, della previsione di Dio, que desde antes de la fundación del mundo, che da prima della creazione del mondo Él les había escogido. lui vi aveva scelto. No había nacido Non eravate ancora nati, ni su bisabuelo, neanche il vostro bisnonno, ni su abuelo, né il nonno del ni su bisnonno, padre, né il suo padre del ni padre, ni el primero de sus antepasados. né il primo dei vostri antenati, Y usted ya estaba escogido. e voi già eravate eletti. ¿No cree que es motivo de alegrarse? Non pensate che sia un motivo di gioia? Así que si Él nos escogió, Se lui ci ha scelti, vivamos confiados viviamo fiduciosi porque tenemos gracia perché abbiamo grazia y tenemos paz. e abbiamo pace. Amén, hermanos. Amen. Vamos a cerrar nuestros ojos Chiudiamo i nostri occhi y oremos. e preghiamo. Padre, te damos gracias esta noche Padre, ti ringraziamo questa notte por tu palabra, per la tua parola, la cual es buena, perché è buona, es poderosa è poderosa y es propicia a nuestra vida. ed è propizia per la nostra vita. Gracias, Señor, Grazie Signore por edificar a tu iglesia, per edificare la tua Chiesa, por recordarnos per ricordarci el plan de salvación il tuo piano di salvezza que ahora está sobre nuestra vida. che è sulle nostre vite. Ayúdanos Aiutaci a no olvidar nunca a non dimenticarci mai la posición la posizione a la cual hemos sido exaltados. alla quale ci hai portato. Gracias por tu amor. Grazie per il tuo amore, Gracias por tu misericordia. grazie per la tua En misericordia. el nombre de Nel Jesús. nome di Gesù. Amén Amen. y amén. Amen. Amén, hermanos. Amen, fratelli. Amén. Vamos, hermanos, esta noche a despedirnos. Estamos siempre luchando por respetar.